Bu ne? Eğer herkesin Advent Calendar açma zamanı bittiyse yılın son 2 gününde tekrar baby kalamar açıyoruz. Açalım. Açtık. İşte her işimizi kendimiz yapmaktan herkül olduk. Neyse. Geçen sene bunu limon suyuyla yediğim için inanılmaz derece eleştirilmiştim. Az mı su olarak. Bunu çok seviyorum çünkü inanılmaz lezzetli. Bu böyle baby kalamar mı diyorlar, baby ahtapot mu diyorlar ama şurada kalamar salatası diye geçiyor. Şöyle full yağlı bir şey. Çok kalorili, o yüzden çok fazla yemiyorum. Yılda böyle 2 ya da 3 defa falan. Fiyatı da 5 euro. Netto ve Aldi'lerden alabilirsiniz. Bu. Şimdi şöyle limonu sıkıyoruz bol bol. Enfes. Enfes, enfes. Bayılıyorum bunu yemeye. Bayılıyorum. Şöyle göstereyim. Bol limonlu. Bunu gidiyorsunuz, alıyorsunuz ve deniyorsunuz. Öpüyorum.